Gliczmin Geralt zjeździł całe Velen i Skellige, polując na glicze. I już wiedział, że tam ich nie ma. Ale tu są. To są to dziwna kraina. Na przykład jest w niej las, w którym wszystkie istoty są bardzo dyskretne i ciche. Mieszkają tam pantery, które, jak wszystkie kotowate, chodzą na palcach. Drzewa też chodzą tam na palcach. No, na korzonkach. Widząc te dziwy, Geralt przywołał swojego konia, Błądkę, aby ruszyć w drogę. Miał jednak dziwne wrażenie, że coś jest z jego wierzchowcem nie tak. Na turnieju rycerskim był to jedyny koń, który nie rzucał cienia. Na tymże turnieju Geralt wygrał pojedynek strzelecki. Oponent zniósł to z godnością, jego łuk nieco gorzej. Trzeba jednak przyznać, że nawet potwory w Tusą były dobrze wychowane i nie chciały przeszkadzać Gliczminowi w śledztwie dotyczącym spadającej z nieba krowy. Ale Geralt zawsze czuł się nieco skrępowany i zażenowany, obcując z wyższymi sferami. Podczas imprezy na jeziorze czuł się wręcz otoczony przez niewidzialne ściany. No, powiedzmy płotki. Jedno ze zleceń zaprowadziło naszego łowcę do katakumb i chociaż drzwi do nich stały otworem, to i tak nie dało się tam wejść od strony ulicy. Wejścia pilnowały niewzruszone, zagubione dusze z Duma. Wyjścia zresztą też. Geralt miał dość tego miasta. Na szlaku napotkał obóz grasantów, ale nawet oni nie chcieli z nim walczyć i tylko uprzejmie wypchnęli go za palisadę. Ale najgorsze spotkało go na rozstaju dróg. Błądkę pochwycił straszliwy glitch inercji. Wkrótce zaczął też wpływać na samego Gliczmina. Trzeba było stamtąd uciekać. Geralt pojechał aż na kraniec świata, tam, gdzie diabeł mówi dobranoc. A tekstury są bardzo nędzne. Niestety na brzegu rzeki stała się rzecz straszna. Błądka zsunęła się ze skarpy i woda pochłonęła ją kompletnie. Geralt uważnie zbadał wybrzeże i odkrył, że owa rzeka nie jest pełna wody, ale jakiejś galaretowatej, żarłocznej istoty. Niestety nie wiedział, jak walczyć z rzeką, ale obiecał sobie, że w najbliższej świątyni pomodli się o suszę. Nasz bohater długo przemierzał różne lądy samotnie, aż pewnego dnia w pewnej magicznej krainie dostrzegł w oddali kształt znajomego wierzchowca. To była ona, Błądka, żywa! Odmieniona, wybielona i z rogiem, stała się Błądkorożcem. Ale poznał ją po jej czarnej, bujnej, disco grzywie.